ko lai i ho cio paoh nih ka hin rak kan theithiam te u law mi tam deuh nih tuzan kan ruah dingmi hi biapi ngai dingmi si caah ho cio paoh nih kan pawngkam sinah khan hrawmh khawh zong van zuam cio u ti zong kha ka han van i fil chih hna zong ka duh. Hika hin Bawi zong na caan tampi lakah mi tampi nih biaruah zong na sawm lai sihmanhsehlaw keimah hika hin CBA channel Chin Bridge of Hope timi a ngeitu Van Ni Len ka si i kan na chawnkhennak ah lunglawm tein na ka cohlan i na cung kai lawm ti kha hmasa keimah nih van chim ta zong ka duh. Le ka hin mi tampi nih ka dang ah Chin Talk si zong ah Vauruang si hna zong ah CDF Hakha supporting hna zong ah theihternak khan ei tuah ko nain sihmanhsehlaw keimah hika hin kan page te ah khan kan member hna nih an van na theih ve nak ding ah khan theihternak van na tuah law na theihternak na tuah khawh khan kan dothlennak boruak tlawmpal te na thinlung ummi te kan dothlennak a kal ning kha na lung um te kha tawi nung tein chim ding zong ka van sawm chih. Bawi caan ka van pek. Siseh, tu bantukin a ngaitu nih keimah le keimah ṭhat in ka theih i aw atu ah khan cun mah khan a leng a ngaimi nih an theih ning zeitin na si hnga? Nangmah kha na vun i mute ah khan cun keimah kha ka aw kha a ṭhat ti lomi lo. Tu kha kan zohmi nih khan comment vun ṭial tu tu khan ka aw nin thei kho maw? A ṭha ko, ṭha ko. Okay. Sile ka vun chim lai mu siseh tu kha ṭhat tein nangmah le keimah zong hi ngaihchiatnak zong kan i tuah bal bal lo tu kha zeitindah ka vun in auh lai chin veih tiah ta kan ti ko lai ti ko. Siseh atu bantukin keimah zong te na page ah bia i ruah ve dingin na ka sawm caah khan pakhatnak ah kaa lawm ti kha vun chim ka duh. Pahnihnak ah tu zong he mi tam nawn nih nan vun kan zoh i a kan zohtu cung zongah kan i lawm. A kan zoh te lai mi cung zongah kan i lawm. Aw ṭha ko tiah nan comment nan rak pek i kan i lawm. Tunai kha tlawmpal te keimah kha ka vun ṭhu bal lo a ruak ka vun theih lo bal te ca khan si kan i lawm tuk. Keimah ka min tu cu hika i aa ṭial bantuk hin Pu Bawi Lian ka si. Ka chuahkehnak Hakha Khuathar ka si. US he ka nupi le ka fale he kum 2000 le kum 12 ah kan phan. Ka nupi hi ni vanzing si. A vanzing collection ti thil zuar tawnmi kha a si. Fa pali kan ngei. Atu hi Indianapolis ah khua kan sa i keimah tu cu tu lio ah hin organization ti bantuk pakhat khat zei bantuk bu hmanh ah rianṭuanmi ka si lo caah khan tuzaan ka chimmi zong hi keimah pumpak ruahnak keimah pumpak hmuhning kha an si ko lai ti kha vun chim tak ka duh. I Midang nih hin biaruahnak he an ka sawm tuk bal lo. Vaurawng nih hin khuacaan an ka sawm pah. Mah nih cun Chin nih hin an ka sawm i tu hi a thar a ka sawmmi nangmah ti. Cun politic and religious khan voikhat ka rak ṭhu bal rua ka ti. Mah ti khan si. Hi biaruahnak hin tam tuk ka ṭhu tuk lem bal lo. Hi kanmah he Politic lei ah background ti pawl a ngeimi zong kan hei si lo i asinain dothlennak kong kha cu tha kan pek vemi si caah kan hmuhning le kan ruahning tete kha ca kan hei ṭial pah tawn caah khan khan nan hei kan sawm ve nak si ṭheo lai tiah ka ruah i tuzaan ah nangmah sinin ka hmuhning kha chimnak ka hmuh caah kaa lawm ti kha vun nolh ṭhan ko ning. Kan dothlennak ka hmuh ning cu matihin si. A fawinak bik cun teinak lei ah kan kal cuahmah ko rua ti kha keimah hmuh ning cu si. Kawlram pumpi zoh zong in ti ralkap hi a tha a der cuahmah ko i hriamtlai hi a ṭhawng lei in phan ko tiah ka ruah. Cun kanmah Lairam zong hi Cu bantuk kha bantuk nih an bawmh hna ruang ti kha cu chim awk cu tampi a va um ko lai nain an bawmh hna le bawmhnak hna lo kong kha cu va um ko sehlaw atu ah khua pathum khuapi pathum te khan lawng ah ralhrang an um cang tikah hin ram zong hi kan hlawhtling ngai ko kan kal ngai ko. Teinak lam hi kan panh cuahmah ko ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Man si cu dothlennak ka hmuh ning tawite si seh ka lawm. Siseh, tawifiang tein na van kan chimh i na cung kan i lawm ti kha ka han van nolh ṭhan zong ka duh. Hika hin kan biahalnak lei ah kan lai i rak kan zohtu hna zong mi tampi cu Facebook ah comment chia an ṭial tikah khan khi blog le ti phunphai kha chim le rel pah lengmang si. Sihmanhsehlaw a kan rak kan zohtu hna nih nan thinlung tein nan thinlung ah ummi te kha nan chim khawh ve nak cu biaruah kha sawmcawk kha nan si ve lai lo caah khan nan thinlung te ah ummi te nan phuan khawhnak cu comment te ah khan si ve caah khan ho cio paoh kha comment zong in biahel duhmi nan um si ahcun halok ṭhami cu kan rak hal lai i comment ah khan tampi khan biahalnak zong kan ṭial te ko ti zong kha ka han in chim chih zong ka duh. Si ahcun kan biahalnak lei kan lut ko lai i tutan ah CDF Hakha nih Rungtlang sakhan kahnak dingah CDF Hakha supporting ah biatak tein aupi seh. 1.7 billion zong mi hi kan i timh si ahcun tlin si ahcun Rungtlang kahnak dingah a phan kho ding timi budget zong na suai cang in kalpi seh. Mi ah hin mi tampi hi kan Chin miphun tampi hna nih Khualipi hi kadang state cio zong lak si lo tikah kanmah Chin state lawng an khualipi state i khualipi cem kah ding si tikah mi tampi kha thinphan cio si, thlalau cio si. Sihmanhsehlaw cu lak ahcun a lung rak tho ngaimi le kah bak ding si ti a thazaang rak pemi zong kan um. Sihmanhsehlaw tuzaan ah biaruahnak ah hel kan duhmi cu hi khualipi ah hin Hakha sac ralhrang hmun a khuarmi hna, Hakha i a khuarmi hna Rungtlang sakhan kah hi a biapi tuk ko maw? Maw hawi dang pawngkam sining kha zoh in dir ṭhut ding ding khi hngah deuh awk khi a ṭha lo maw? Cu lo si ah maw a biapi tuk ko khin maw nangmah nih na hmuh ding khi si timi kha ka hin zaangfah tein a tawi fiang nawn te nangmah nih na hmuh tawk in a tawi le sau kha cu nangmah nawl si i makhan na kan van ka chim khawh cu kan lawm ko hnga. Le na chim dih in na chimmi chung zong in tlawmpal biahal awk si le ma cu zong cu ka vun hal chih te lai tampi ka lawm. Seh. Alo. Tuzaan hi ka cum tuk he. Keimah thin chap he ka aw he ka vai vuan ngai lai. Cun ka hna zong ka tawng pah lengmang lai. A ruah ziar ka thiam hram mu. Cun tuzaan ah ka hin kan hawt tlaitu nih chim bantuk khan zalong tein bia kan i ruah khawhnak cu hi bantuk hi a si caah khan comment kha zei bantuk comment nan ṭial paoh kha kan cohlan dih ko bia kan i ruahnak si caah khan kei hi bantuk kan tuah lio zei bantuk comment a rami paoh kha va leh zong ka hmang lem lo cucun an ruahnak kha an chim khawh cio kan chim khawh cio nak si tiah khan ka ti zalong tein hmuh ning kha ṭial cio kha ṭha ko ti kha vun chim ta ka duh. Hakha khualipi kah hi a biapi maw tiah khan cun pakhatnak ah a biapi ko tiah in let ning law ti ka duh. A ruang cu ral kan thawhka tin kan i hmaithlakmi kan i tinhmi kha Aitlang chungin sac ralhrang kan ṭhio dih hna lai. Kawlram chung ah ralhrang uknak kan thlak lai ti kha si caah khan Hakha kah Hakha lak hi a biapi ko tiah pakhatnak cun ka ruah i cu kahnak lak khawhnak dingah CDF Hakha nih timhtuahnak an ngeihmi zong hi a ṭha i an ngeih ding a si tiah ka cohlan tha ka pek hna an i timhtuahnak hi. Hakha CDF lawng zong si loin CNF, CNA an si zongah cun kanmah CC chung i a ummi a nai bikmi ti ko usih. Hakha he a nai bikmi Senthang Revolution Force ti si lo ma, mah an si zongah cun Zophei CDF an si zongah Lautu CDF an si zongah Thantlang CDF an si zongah hin Hakha he Thantlang he voikhat ah Wanbarik ah kah dingin kan i timhtuah ding a si ti hi kei ka cohlan. Timhtuahnak ṭha te kan ngeih ding si, kan i timhtuah ding si ti hi ka pom ding si ti kha un chim ka duh e. Hakha CDF president nih khan tlai hmanh kan tlai cang ti kha si kaw cu zong cu a si kho ve. Sinain kan tlainak kha a ruang thil tampi kha a rak um kho ve mu. Cu ruangah cun Hakha president chimmi te kha ka lung a um ngaimi cu kan kah lo cun zeitindah kan tei lai tei lo ding cu kan theih lai. Kah cu pei hauh cu kan kah hnu pei aa theih lai cu ti kha si kaw. Mah ruangah cun kahnak nawl te cu rak kan pe ko tiah a timi kha ral cu pei kan thawh cang cu i kah ding cun i timhtuah ding si ko ti kha timhtuahnak kan ngeihmi kha a ṭha ko a biapi ko tiah pakhatnak ka ruah. Vun peh deuh ning law pahnihnak ahcun CDF Hakha nih hin an kan president nih CDF Hakha president nih a chimmi kha ka ngaih ve tikah khan ṭha tein kanmah zong kan i timtuah lai. Ralhrang sining zong ṭha tein kan hlat kan theih ve ti kha si kaw. Kanmah nak cun ralhrang sining hi tampi an hlat lai an theih lai ti cu ralkap an si caah ka zumh ve. I a leng kanmah bantuk sawsawh te hna hmanh nih ralkap cu heh khor an i cawh ve. Concrete chet tiah an i thlet ve. Cun an thazaang zong heh chet tiah an i chap cuahmah ve ti cu hi bantuk a leng i a cuan sawsawhmi hmanh nih kan hei theih dih si kaw. CDF Hakha ralkap chinchin nih cun an chunglei in zeitluk tiang dah an i timhtuah, zei sin dah an phak cang ti hi cu an theih dih ve ko lai tiah ka ruah i. Cun kanmah sining ti kha mah sining i theih zong a biapi ti kha president nih khan a chim tikah khan i anmah sining zong cu a chim bang cun ralkap an thazaang an i theih, meithal zei bantuk dah an ngeih ti an i theih. Cun atu ah khin zei bantuk dirhmun dah kan si, zei vial dah sakhan kan kah bal cang ti vialte zong an i theih dih tikah hin anmah le anmah cu an thazaang cu an i thei ngai ko lai tiah kan ruah. I a leng kan hmuhnak hna hi cu online si caah fak tuk in kan chim ngam duh lai lo mu. Ralhrang tadin pemi kan lo sual lai i a leng in kan cuanhnak hna kha cu phundang te kha cu si ve ko ee ti kha vun chim ka duh i cun atu zong cu minung thazaang i chapnak dingah ralkap thar zong cu an auh i tu hi an thawk cang ma thawk cang lo ma an auh ka ma si kan fiang rih lo. Tim cu an i timtuah ngai ve ko ti kha cu a lang. Sihmanhsehlaw Hakha CDF ralkap an si ah CC ralkap vialte an si ahhin mipi lei i kan hmuh ning te hi cu an ruah khawh ve, an cohlang khawh ve hi a ṭha rua tiah ka ruah. A ruang cu CC hruainak in kan ti lai maw, CDF Thantlang hruainak in kan ti lai dah. Mah khakha Thantlang kha tilim operation kha four tiang kan phan i teinak kan hmu kho lo kan ti lai cu ti. Mah nih cun Jerusalem operation Hakha le Thantlang kar ah khan kan vun i timtuah i sakhan zeimawzat cu kan vun lak hna. Asinain kaa palh lo sual si cun mah sakhan tete kan lakmi hna kha zenghnih hrawng lawng kan control khawh rua tiah ka ruah kaa palh lo sual si cun mu. Makhat cu ani a ti cia kha a zarh kha cu kan va hmaan lo zong khan khan va si ko seh law. Mah ruangah mipi lei nih kan thinphannak Hakha la kho dirhmun kan si rua lo tiah an ti lengmang mi hi kan result in an zoh ve si cah hin an zoh ve mi si cah hin mah hihi CDF Hakha zong nih siseh kan ralkap dang zong nih siseh an cohlan thiam ve. Mipi thinphannak zong hi cu an theih thiam ve an hmuh thiam ve a ṭha rua tiah ka ruah. Cun tunai i na vun chimmi kha hriam le nam le riahcaw caah kanmah cu inntek kan si lai caah inntek nih hin biatak deuh in kan i timhtuah a hauh caah 1.7 million kan herh kan hmuh a hau ti kha si kaw. Kan hnulei khan Chin Thok zongah ka chim cang. Ralhrang hi kan nek tuk sual hna ha maw ti kha kan hnulei zong khan ka chim. Falam an lak dih i Tarinsa Sinin point tu ah khan 2 million leng kan dih ti kha si kaw. Sinatin Hakha hi cu anmah Hakha inntek an ba timhmi kha va si lai kaw. Kan hnulei kha online ah ka chim i CDF Hakha supporter tlang aunak zong khan ka min kha an vun share i an vun minung pakhat nih a vun ka khik pah len tu kha. Keimah cu 1.7 million hi an hmu kho taktak hnga maw ti hi ka ruat ngai cu tu hi. CDF Hakha supporter hin ka rak um bal ve. Biatak te rian aa hmaithlakmi rianṭuanmi hi minung pali nga hrawng hei ti ko usih. A dang pawl hi meeting va tuah hrawnghrang, tlangaunak hrawnghrang, va buaipi hrawnghrang ah khan caan dihtermi kan tam ngai ti. Mi hi 1.7 million hi an hmu kho hnga maw ti ka ruat ngai. Hmuh khawhnak ding ahcun an i zuam ngai hau lai. Tuzaan zong ah chim ko ning. Atu ah an dirhmun cu zei an si ka thei lo nain ti. Hang keimah zong ka rak um lio ve hrawnghrang sining bantuk khan cun 1.7 million hi an hmuh khawh lai ka zum lo. Ima kha kha hmu hna hlah seh tinak si lo mu an i zuam deuhnak tu ah khan siseh ti kha vun chim ka duh. Cun hlan lio ah hin ram kan rak reh lio ah hin te kan hawipa rawl kan chumhter i a rawl ṭam deuh paoh hin rawl hi tam deuh in a chumh. A paw khim deuh paoh hin tlawm deuh in khan a chumh i hawi kha an paw ṭam maw ṭam lo an paw khim maw khim lo ti tuak lo khan amah paw ṭam ning khan a tuak lengmang kan ti lai cu ti. Kei zong hi tu hi mah phun cu ka lo pah ve 1.7 million hi an hmu kho maw ti ka ti tik khin a ruang cu keimah ka umnak hei ti ko seh kanmah sang zong hi phaisa thawh ah thazaang kan der ngaingai phaisa thawh kan i harh ngaingai. Cun tu keimah ka umnak hi Khrihfabu hi CEBC Khrihfabu ti si kaw CEBC Khrihfabu hi hlan tein dothlennak a dirkamh bakmi Khrihfabu a si. Hleice in kan senior pastor hna cu peknak zongah dothlennak caah rak ṭhawng ngaimi kan si. Sinain nikum i kan phaisa dothlennak ca kan thawh ning le member zeimawzat he bia kan i ruah tik le thil sining zoh tik ah hin kan Khrihfabu zong hi kan tha der ngai. Keimah ka umnak pahnih in ka hei tungtat ti hin mipi hi kan tha a der ngai cang dara maw ti kha ka ruat ngai. Cun CBC USA in kan ti zongah kan theih bantukin CBC USA cu atu ahcun fund kawl zong kha an i tim ti lo. 12 million kong hmanh cu case kholo daih ka ti cu si ko te. Cun Khrihfabu nih 5% cio thawh ding timi zong ah khan Chinland Council le mihar ca le IDP ti pawl kha ṭha tein percentage then cia dih si ti ah khan a dang pawl hriamtlai bu tete ṭhenh ding kha CBCUSA lei hin cun a um rua lo tiah ka ruah kaa palh lo sual si cun. Khrihfabu tete khan cun a va um lai nain Khrihfabu tete nih khan zei vial dah kan hei chuah khawh cio hnga ti kha fiang lo ngaimi si. Kan hnulei zong khan ka chim cang i ka nolh ṭhan lai i ra kan thawhka te khan vaurawng ah khan tlang an rak au i Hakha CDM ca ting hi le thong sawm le thong nga voikhat a rak chuak kha mu. Kan hnulei kha voihnih an au i voikhat kha cu thongriat in ti natin voihnihnak kha zeizah kha kan thei lo. Mah kha Chin Talk zong ka chim cangmi kha si. Hi hei chim duhmi cu mipi lei hi kan thazaang a der ngai tiah keimah nih cun ka hmuh i mah hihi Hakha CDF zong nih hin mipi lei kan sining hi an kan hmu fiang lo sual lai maw ti kha cu ka ruat ngai. Mah ca cun a tlangpi in ka bia na ka halmi chung ka vun funtom ahcun ral a thomi kan si caah Hakha kah hi cu a biapi ko tiah ka ruah i timhtuahnak kan ngeih zong hi a biapi ko tiah ka ruah i sinatin kan i ruah ning bantuk khin kan kal lo sual lai maw ti cu ka ruat ngai i kan i ruah ning bantuk a si lo tikah a herh lomi thil kan tuah sual lai maw ti tu kha cu ka thinphang ngai ti khan pakhatnak cu vun in let ning law chap na ka hal chap. Siseh ka lawm ṭha tuk. Makha na bia chungah biapi ti kha na kalpi mi si ko. Sihmanhsehlaw van hel chap ka duhmi cu biapi tuk a si ko mi ah 1.7 million nih phak lo diang tiang in Falam kahnak Jerusalem operation hmanh ah 2 million an hman si kaw. Chin khualipi bakbak hika Chin ram a tlai dihtu simi ah 1.7 million lawng an i timh tikah biapi simi ah mihi lawng nih hin a zaat lai lo ti cu na na, na van chimmi chungah khan a langmi si hriamnam zong nih sihmanhsehlaw biapi tukmi ah titi tilawng kan i timhmi chungah nangmah nih na hmuh ning ah ah mihi deuh hin van kalpi usila fundraising tuah ning zongah biapi tukmi si caah hin Hakha khualipi cu Chin State khualipi si bantukin biapi tukmi si caah hin felfai deuh in van na tuah ṭhan sehlaw ti deuh in van na kal sehlaw timi khi nangmah nih na thinlung chungah ummi te khi van kan chim cham awk ṭha hnga maw? Okay. Atu kha Hakha CDF nih an i timhmi kha si kaw anmah nih khan cun kanmah cu sin kan si caah mah vialte hi cu kan i tinh hau ti kha an timi si caah khan anmah chimmi ah khan cun tampi va chim awk kha um ti hnga lo mu. Keimah cu si kho sehla ma ti hin ka duh. A Hakha CDF ah Thantlang CDF ah zei ah ti khan um ti lo in hin a kan funtom khotu um hna sehlaw cu Thantlang laknak ah Hakha laknak ah ti bak khan hmunkhat in fund hi i kawl kho cang sehlaw mah cun kan hma a kal deuh hnga maw ti cu ka ruat ngai. A ruang cu ti khuaka khuaka kan si zong ah hin kan phaisa laknak kan mipi hi aa khatmi bantuk kan si na cu CNA le CNF le CDF kha kan i ṭhen sawsawh hna i si. Kan fund kawl ning hi cu aa thlengnak lam um sehla cu i thleng kho sehla cu ti ṭha ngai hnga tiah ka ruah. I ka dang kha cu va chia ko law atu ah midang zong nih online ah an kan ti peng ko mi nan hei theih dih kan hei theih dih mi kha si ko i Thantlang le Hakha kha CC ta CC nih lak ding ti kha si ko caah khan kha bantuk khan Thantlang laknak ah Hakha laknak ah ti bak khan hmunkhat tu ah kan hna hi i kawl kho sehla cu kan hma kal deuh hnga cun a hma zawn ah kan kheng deuh hnga ti cu keimah pumpak cu ka ruat ngai. Ma ti cun in let ning ka lo. Van hel chap rih ka duh le van nolh ko rih si dah. Ti si cu biapi tak si tikah Hakha upa chung ah lei zong ah ai telmi khuathar lei zong a si ko la ti ka zumh. Sihmanhsehlaw interview ah khan an chim pahmi cu kanmah Hakha upa khuaruat kho deuh kha biaruahnak kan tuah ko an ti tikah khin mi biaruahnak chungah hin sawm nan ton nan ton community lei Hakha khuathar si zong khuahlun si zong ah sawm cio dih sisela mi sawmnak hi um lo in ma anmah CDF le supporting upa lawng nih an suaimi si hnga ti kha a biapi tukmi si ko mi ah khin mu a biapi tuk cu a biapi tukmi ah hin van na khawmh suat viar i hruaitu vialte van na khawmh suat viar i makha aw tu in a chuakmi khan biazat zong kha sui seh law a ṭha ding khi si. Sihmanhsehlaw atu cu nangmah zong nih mi kong hi theih dawh dang phun um lo ti kha ka van ruah tikah le mi pawl ah hin teh sawm nan si lo maw? Hakha i sangkip upa si zongah Hakha peng i upa hna zong sawm i meeting hmunkhat ah tu i chahmi si lo maw ti kha ka han van hel ka duh pang. Ok, mah kong kha cu online ah khan anmah nih an chim cangmi si cah mu online chim cangmi kha cah thiang te ka ruah ko e. A fian deuhnak tun ka hei chim lai mu. Hakha hika i CDF Hakha Sport Team of North America timi ah hin sang le khua le timi hruaitu tete kha representative bantukin an um dih. Ni kanmah Hakha khuathar kan chairman zong mi supporter hruainak ah hin a um ve ka ti lai tete. Mah dih cun an chimmi Hakha CDF an i hruai ning ah khin Hakha Council ti bantuk pawl vai ah khin ṭha tein keimah nih khan cun ka hei thei dih lo i sang in an i thimmi an i thiahmi tete kha an um dih ve hna. I zeitindah Hakha kongah in percent in kan i tong kho hna lai maw ti kha si kaw. Hika le Hakha CDF Sporting zong kha meeting an tuah i Hakha kan lak ding ahcun tiah an ka chimhmi kaa palh lo cun a chiat 12 an ṭialmi a um ti si. Mah he mah hi si cun Hakha he lak kho kan si, kan lak lai tiah biakhiahnak an tuahmi kha um i mah biakhiahnak kha hika Hakha CDF Sporting Committee nih an va phorhmi kha si dawh si. Cun Hakha CDF in le atu kan chimmi CDF Council khua hruainak aiawh tibantuk pawl in khan an rak i thlah ve i meeting an va ṭhut tikah Hakha cu kan kah ve lai tiah biakhiahnak an va tuahmi kha si kaw. I kha kha tiang ah khan cun aa palh tuk rua lo tiah ka ruah representative in kan kal ko tiah an ti caah khan mah kha kha cu an chimmi kha a hmaanmi si ko tiah keimah nih ka ruah. I amah belte cu Siahram Hakha CDF President zong nih khan mi cu a hram te si first step te lawng a si tiah a chim ve lengmang cah ko khan caah khan next ah zei step dah a kal lai timi pawl kha zapi nih khan kan hmuh khawhmi kan theih khawhmi si lo caah khan kha tiang kha kan product kho ve lo te. I mah ruangah khan kha tiang khan cun a hmaan ko tiah ka ruah. Amah belte a poinak cu keimah hi zei bantuk dah ka si timi ruat lem lo in khan tlangaunak in kan duhmi bia paoh thaizing kiptuh bantuk te hna a kap lai bantuk in bia kan chim tikah khan mipi kha a herh lo tiang in kan lau dih rua tiah ka ruah i mah ruangah khan hiti kan vun linhsatnak le hiti kan vun i ceih lulhmi hi si rua tiah ka ruah i IO2 an i tel ko IO2 nih biakhiahnak an tuah ko timi kha kha tiang khan cu a hmaan ko natin step to step an kal dingmi tu kha chimphung zong si ve lo caah khakha cu an chim lomi si caah khan kha tiang khan cun a dik ko rua tiah ka ruah ka lawm. Siseh kan i lawm. Le biahalnak makha kan van nolh ṭhan te ko lai pakhat kha sau tuk kan hel ahcun ka dang kha van hel man awk ṭha lai lo i. Pahnihnak ah Rungtlang sakhan kan kah tikah hin Chin State khualipi Hakha chung ummi mipi caah hin kan sungh dingmi ma a tam deuh hnga, kan sungh zatlakmi ma tam deuh hnga, kan hlawkmi dah a tam deuh hnga timi kha nangmah nih na hmuh ning kha na van kan chimh khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Mah kha cu kan sunghmi mah mah kan hlawkmi dah tam deuh hnga ti kha kan tahnak fung kha zei bantuk dah si ti kha a um ve hnga ti. Mah A ruang cu 1.7 kan hnulei interview ka tuah zong ah khan Hakha ralhrang cu Rungtlang hna bang cu sia peng Henry nih khan timi cu Rungtlang sakhan hna le bang cun a cawlcang kho lomi lawng an um cang ti khan hei ti le mu. Leng khan chuak viar ko hei ti le. Cu si ahcun ralkap kha 70 in vei zong va um seh law Hakha minung thong 30 khi teh tuak hau cang cu mah kha. Okay. Si kan kah ko ding si ahcun 1.7 million nih khi ka mipi pawl teh kan mipi pawl kha ka thlang chila thong 30 minung kha ruah hau cang cu. Okay. A si bak. Oi ah khan atu ka chim bantuk khan te zeitindah voikhat i a rawkralmi in khan ma kan tah lai siloah teinak kan va hmuh te tik i kan hmuh dingmi in ma kan tah lai ti bantuk te pawl kha a um dih lai tikah khan a tahnak fung zawn ah khan a sung a miak kha cu a um hai. Ralkap 70 hrawng an um ti tu kha cu nemmam kha cu a si lomi si kha cu. Zeizah an um ti cu kan thei lo nain nu tampi an um ko lai. Kemtlang an nam lio hna hmanh ah pei anmah ralkap nih pei minung 300 hrawng nih kan nam an ti kha. Camp pakhat te hmanh minung 300 nih an nam ahcun zeitindah Rungtlangpi ahcun 70 80 lawng cun um lai pakhat cu a si thiam lomi si mu. A fiangmi tu kha cu inn le lo zeimawzat cu a rawk hrimhrim lai. Ralkap zong zeimawzat thimi an um hrimhrim lai. Mipi chung zongah a thimi kan um kho, hriamtuarmi kan um kho. Atu an chim lengmangmi Hakha ah cun ralzaam mi tampi an rat ve tikah atu ah Falam zong cu ralhrang an vun dawi ka te hna a si ti. Falam zong ah ralzaamnak cu ṭha rih lo cu. Thantlang cu le kan theih bantuk si zeihmanh kan ti khawh rihmi si lo ralkap nih control mi kha si. Tulio te hi Mizoram kan dirhmun hmanh cu fiang huaha lo ngaimi lo cu a kan rem lomi bantuk phunphai an vun si. Atu han ah cu India cu raltho chinchap ve hoi i zeitindah Mizoram te hna zong cu zei bantuk sin an i chiah lai ti te hna zong cu kan theih khawh lomi ah khan aa tel ti. Mah cu mipi lei tuaktannak in cun thinphan lo awk ṭha lo. Cun khoka dah kan va zaam lai ti tikah khin Hakha peng ah Hakha minung mah vialte va zaamnak ding khi Hakha peng khua cu tlawmte cu a um bak lo khi si ko keimah titi zoh ning cun. Mah khikhi vun chim lo te tahchunhnak ah Thantlang te pawl kan tuk an i tuk ah khan Thantlang peng hna cun riahcaw vaihlam channak hmanh khi lam nai deuh ngai cu aw. Asinain Hakha kan i tuk taktak tik khin khoka an dah a mipi chim lo mipi khi va zaam hna seh law ral a tumi hmanh khoka an dah riahcaw kan i chanh lai zeitindah timi hmanh hi lungrethei ngai ding khin um kan ti lai cu ti. Mah ruangah cun anmah nih khan le kah dingin kan i timtuah. Kan kah lai an ti fawn tiah khan a ṭha bikmi tu cu Hakha he an kah si cun hruhhram lo bak in a rin khawh chung bik in an lak khawh ding in an i timhtuah hau ti kha tuan deuh ka biahram thawk i kha vun nolh ka duh. CC vialte he zong bia an i ruah a hau. CNF CNA he zong ṭha tein plan an suai ṭi a hau. Keimah cu te vai ah biahlei deuh zong hei chim ko ning law Hakha khualipi si ko ca khan kan hnulei zong ka hei chim cang ko i CB le CC zong cu remnak kan tuah lai an ti cu te. Ca cun a herh ahcun CB hmanh sawm ding si ti khin ka hei ruah ko cu vai kan tolh sual lo nak ding ahcun mu mah ca khan Hakha laknak ah a sung tlawm deuh seh tiah kan duh ahcun a ren khawh chungin form zeitin dik rak ra sorry bak si. khi a fawinak bik in cun hruhhram lo ding in a ren khawh chungin thlakhat chungah kan lak hrimhrim lai ti bantukin timhtuahnak kan nei hau. Cun vanlawng in bom a thlak tikah hin inn le lo a kang dih ti ngaingai khi a um tuk lo a rawh dan khi mu. Tu ah zeidah chim ka duh ti cun Thantlang bantuk te hna in kan kangh sual lonak ding ahcun ralkap tukhin Rungtlang sakhan lo ah khin Hakha cu khin ralkap an tor cu civil thuam tete khin phunkip an um ti khi si ve cu. Kha bantuk pawl nih khan inn an duah lonak hnga ding ah khan an duah sual zong ah phalh khawh colhnak hnga ding ah khan mipi kha veng kho ding dirhmun in khan ralkap thazaang tam taktak kan um hau ti kha keimah ka ruah ning si. Cun na ka halmi tu kha cu a sung a miak ti kha cu keimah cu ka chim thiam lo. Kan i thlah phoih sual i hiti kan ti lengmang tikah kan bia an ngaih tikah phundang zong a lo sual lai ti. Kan pa sual sin rak kan ngaithiam hna seh law. Thantlang dirhmun bantuk hoi hna kan chuah sual cun kha cu khi mawhphurhnak kan i khinh dingmi a ngan tuk lai, sungh hmanh ah sungh taktak kan si lai ti hi cu an theih ngaingai, an tuaktan ngaingai hau tiah ka ruah. I thlakhat chungah cun la dih sila vanlawng in bom a thla dih lai lo ma ti cu biahal awk um i Ralhrang nih hin an lak ciami pawl hi cu bom cu thlak lengmang ko natin tu tiang zong cun Lairam chung zong ah cun anmah ralhrang um ti lo mi cu khua cu ciam dih ngaingai in bom a thlak ti khi cu kan hmu rih lo bantuk si ti. Tuai cu a kan tuai tam peng ko lai a fiang ko mah kha cu. Sinatin Ra kha kan thawh cang ko ti khan a sung a miak kha khuakhan dah kan tah lai ti kha kaa harh ngai i mipi cu harnak cu kan tuar hrimhrim lai tikah khan mipi nih khan harnak tuar ve kha ṭih ngai zenh ngai dawh kan si ko hih. Ima ca cun biahei deuh chim ahcun a sung tlawm deuh ding i kan duh ahcun thazaang tampi kan chuah i caan tawite chungah kan nam khawh hauh caah khan Hakha ummi mipi mirum pawl zong nih siseh, ramdang ummi zong nih siseh, ṭha tein CC in si zongah, CNA, CNF in si zongah, Hakha CDF in si zongah kan risk law dih a hang ko rua lai cu, kan tuk ko lai kan ti ko ahcun mah ti cun in let ning hak aa lawm. Kan lawm. Na van chim duhnak cu biatak tein kan kah ko lai ti si ahkhan cun timhlamhnak kha a ni thla tiang zong a kheh lawlaw i cu chungah lak ding kha nangmah nih cun na duhmi si. Makha chung i kan lak khawh lo khan cun Hakha khuachung i keimah ka theih ning le bang cun na bia van peh chim le bang cun Hakha khuachung i ummi Kawl holh holh deuhmi khi cu amah ralhrang deuh khi an tam cang ti si. Bantuk ka theih i mu. Le khi bantuk hna si ahcun inn cu kan veng kho lo hrim ti cu a fiang. Le van pe awk ṭhami cu atu Falam an lak tikah hin Falam an lak le mi ah hin media CB lei i media pawl nih hin Hakha kah ding hin biatak te forh si. Online zong chim si. Le tuanbia ummi cu Hakha khualipi ah Chin khualipi Hakha cu pom lo deuh peng si. Makha ai tlai chihmi si. Le sunghzatlak ka ti tikah khan kang dih ciam dih a rawk ral seh law kan rungtlang hmanh a cimh lio ah Hakha khualipi Chin, Chin State khualipi ṭhial ding dirhmun kha biachim si, aupi si. Nan theih cio kan theih cio ko cu mu. Le mah tikah khualipi tiang hmanh kan sunghnak ding si lai maw? Makha kha biahalnak cu si. Le nangmah nih teh na hmuh ning ah a kan sung lai lo maw? Lai mi hi Kawl cozah nih hin kan i rem lo nak ding ah hin a rak kan nawn nok tuk caah hin i cuh awk a herh lomi te pawl hi kan rak i cuh si rua tiah ka hei ruat cu. I ram ṭhatnak atu US te hna hin te khuahme te kan va um ruangah khin kan sinṭan zong khi a niam tuk hei rua lo tiah kei cu ka hei ruah ko cu khuahme te zong khin zeipaoh te aa tuah kho dih ko tik khin te mihi khualipi Hakha si ti lai sai lo hei ti hrawnghrang la. Vei a khualipi an rak kan chuh i si hei ti hrawnghrang hi cu keimah dirhmun in cun chim awk ah khin ka hei ruat lem lo. Natin matihin in let ning mu. Keimah hi Hakha khuathar ka si ti. Keimah dirhmun in let ning law a fiang kho deuh hnga maw? Hakha cu a ṭhangcho i Hakha khualipi zong cu a ṭhangcho. Kanmah Hakha khuathar innhmun te hna zong cu man veizah ah an i chuah. Asinain mah kha khaka a chung i ummi kha Hakha khuathar kha kan ṭhangcho maw ṭhangcho lo ti cun kanmah sang kong si cah mu ka chim ko lai mu ti ko. Kan ṭhangcho lo cu. A khua ṭhan kha kei a biapi ah ka ruat lo, a minung ṭhan kha a biapi ah ka ruah deuhmi si. Mah ruangah khan cutin khatin salai ti pawl kha cu atu ah hin i ṭhihphaihnak i tlerhnak ding phun cu hau lem rua lo tiah ka ruah. Hakha khualipi i a rak i ṭhialnak zong cu a ruang zeimaw ruangah a rak i ṭhial vemi kha si a sawsawh in khan ṭhialmi zong cu rak si ve lo tikah ti. Nihin ah a ngaingai ti ahcun dohthlennak inn phu khat ah rak um komi kha hruaitu lei an rak i rem an rak hmuh thiam lo ruangah kha pawl nih khan vairat an vorh an vorh i maka chung khan kan va lut i si ko cu. Mi hi mi tampi zong nih a ṭhangcho deuh cangmi nih hin khualipi si le si lo te pawl hi an buaipi lai tiah ka ruat lo. I a buaipi mi hna kha bantuk a va luhpi mi hna zong ka zoh hna law hlan lio a rak i rem lo ciami an si ko cu. Mino thinlung ah hi bantuk hi a um lai ti zong ah ka ruat lo i leh kan duhmi tu cu keimah thinlung put ahcun le minung mino thinlung put zong ah siseh la ti ka duhmi cu a khua ṭhanchonak hin a minung ṭhancho hi a biapi deuh tiah ka ruah i minung kan ṭhancho ahcun khua paoh kha ṭhanchoter khawh si ko. Khualipi le khualipi lo he kan buaipi ding si lo tiah kei cu ka hei ruat ko lo ma. Alo. Se ka lawm ṭha tuk. Minung cu kan thinlung kha ṭhanchotu kha biapi a hmaanmi si. Khua kan ṭhancho zongah a chung i ummi kha zei kan si lo kha cun pakpalawng si ko. Inn ṭhapi na i chungah zei hua si lo i kha kha inn ṭhapi na i chungah ṭhutden hna um lo. Ei awk hna ngei lo. Hiti bantuk hna kha a um fawi te mi si lai. Cia cun makha CB kong khan van hel chap rih ka duhmi cu Hakha khualipi cu biapi si tikah Chin State khualipi Hakha cu biapi si tikah CB pawl i Chin Brotherhood pawl i an khualipi zong si ve. Ka tu ahcun Hakha Hakha ta lawng lo. CDF Hakha le CC member ta lawng khi a lo ngai. Kan kap la ti si law ai kham ding phunphai khi kan um. CC lei zong nih khin ka dang va kap usih ti si khin ah kanmah hmunhma si ti bantuk khi anmah lei zong nih khin um ve si. Sihmanhsehlaw atu ahcun ral tei kha kan duh cio dih a biapi mi hmunhma Hakha lak ah khan cun Tidim zong dih cang ding si ko, Thantlang zong dih ding si ko. Le Chin State kha ral a tei hmasa kha a luatmi zong kha kan si kho hnga. Le atu hin Brotherhood nih CC zong pehtlaihnak ngei theng loin CDF Hakha zong pehtlaihnak ngei theng loin an hriamnam lakmi le vei in kan kap la ti usih ti hna seh law nangmah nih teh ma cucu zeitin thla na lungput si hnga na ruah ning si hnga? CB nih Hakha kan kap lai ti hna seh law ma. Okay. Mah kha cu voi ah khan zei ha si Chin World si maw? Chin World ti si maw? Mah ka khan Hakha an kah lo cun a him lo caah Hakha cu kanmah CB nih kan kah lai, kan kah cang lai ti kha chim ko. Kha vanṭhat taktak si kanmah kah hau lo in CB nih an kan kah piak cang lai ti khan kai phawt chin i a tang comment an ka thah lo. Kan in upat ngai na tin ma bantuk minung hi man si ti te na comment kha rak pe mi khan um mu. Mah kha cu a fawinak bik cun te thinlung Laiholh zeitin kan ti lai i khawngnak ah an chimmi si. CB zong nih an tuah ai lo cu. Cun vei rule a ngei ciomi an si cu ti. Cun an lak ah mi zeimaw kha bantuk chim hmangmi an va um zongah CB hruaitu zong khi zoh hna u law upat awk tlak minung tampi an um ve cu. Minung pakhat pahnih ruahnak men in an kal lai lo. Ṭha tein an tungtat ve ko lai cak khan. Kha cu kanmah Hakha te pawl kha CB nih an rak kah lai ti kha cu mangchia hmanh a manh ding si lo. Si thiam lomi kha si. Amah belte cu atu ahcun hlan ah khan Tidim si ma mah an rak kah lio ah khan CNA zong nih bawmh an kan hal cing kan bawmh hna lai kan zuan hnawh hna lai tiah an rak ti kho. Cun atu zong cu CB lei interview tete kan hei ngaih hna zongah ah bawmh kan herh ko nan kan kahpi ko lai ti cun kan kahpi ko hna lai ti kha va si. A ṭha ngai ko. Kha bantuk lungthin kha kan ngeih khawh taktak ding si ko. Ralhrang cu pei thiang dengmang te cang cu. Maca cun tuan deuh ai ka vun chim lengmang ka vun chermi kha ti. CNC zong cu kan dengh lai ti cu hram cu an thok cang ko i mah tu han pei biatak tein vun kap ti hna seh law mipi lungthin hna he vung te kai lai phaisa zong he tomtom in chuak mi te kai nih cun ka ruah cu mah cun na ka halmi tu kha cu a si thiam lo ding mi si kah zong an kap lai lo cun anmah zong nih Tahchunhnak bia Falam kha CNA nih kan kah lai an rak ti an duh lo caah an kiar ve ko i kha bantuk khan pakhat le pakhat kha an i upat ding si an tuah ding zong si lo. I kha bantuk an tuah sual ah khan cun zei i i rel lonak kha a tak langhter si lai caah khan kan ruah lo ning mi thil a chuak dih lai. Mah caah cun kha bantuk kha cu hei ruah lem ding si lo ti khan in let ko ning. Na van lih dang cu na rak ring ngai le. Siko siseh tlak thuat awk kha sile kan van tlak thuat ṭhan te lai le. Cia cun khualipi he atu kan kah ko si ahcun kan thok pai biak ko si ahcun tei ding hi cu kei zong ka zumh ve mi si. Kan thok ko ahhin cun timhlamnak ṭha tein neih ahcun kan tei ko la. Hakha cu Rungtlang zong kan lak lai ti hi ka zumh bak ve. Cu ve bantukin Luaikaw zong an kah le an lak ko kanmah hlanpi an lak. Khika la hna le bang cu ralhrang a khi ralhrang dotu khi a ṭhawngmi si PDF zong ralkap ceilak ceilak zong a si. An lak le an um luklak le Tuluk nih green light piah ṭhan i red le green kha piah lengmang i takhan atu cu ralhrang nih meithal zun khan puah loin khuachung ah ralhrang cu an lut ve ṭhan ṭhiamṭhiam. Uknak cun ser ve ṭhiam ṭhiamṭhiam. Le hel kan duhmi cu state dang zong an lak cio lo, state dang i an khualipi zong an lak cio lo tikah kanmah khualipi Chin state kan lak ahcun zeitindah defend kan i tuah kun lai? Defend kan tuah khawh lo ding ahcun kan lakmi cu a ruang chawva kan dihmi le nunnak kan pekmi a phu kun maw timi kha Nangmah nih teh micu kong ahcun teh na hmuh ning le na ruah ning van chim awk ṭha la maw? Okay. Okay. Mah kha ruah awk cu thil tampi a um te. Hlan ah khan PDF nih khan Kawlin ti si ma? Mah kha an rak lak hmasa natin sau ngai an control kho lo. Ralhrang kut ah phan ṭhan. Cun Kanmah Laitlang lei kan zoh si le cu atu hi kanmah lei nih an lakmi tete pawl cu atu tiang cun ralhrang kut ah an phan ve rih lo hei ti ko usih. Khati khan um tikah khan chim awk a har ngai. I mah ruangah a poinak bik a piahtana mi cu Kawl ralhrang doh kan dohmi kan thawhmi hi Tuluk he i doh chih a si tikah hin a piahtana tuk ee khat hman awk a har tuk tiah an ti lengmang mi kha si kaw atu zong kha mah kha dirhmun kha kan si ko. I tahchunhnak ah hriamtlai paohpaoh hi ti personal interest an rak ngei dih i atu MNDA le TNLA le AA zong cu Tongi Nawng Mahamei cun si cu Myopai zong ah cun ra cu an tu ṭi khua cu zeimawzat an lak an lak dih hna i atu ah MNDA cu Lasiu a thawn piak hna i ralhrang he kahdaihnak an tuah daih ai. TNLA kha naite kha an i chawn i khua pathum sauh ding an ti tik khan atu tiang cu an i chawng kho lo i tu tiang cu sauh ding kan i tim lo an ti tikah khan an tiri sa siling pa khan tu tiang cu an ti tik khan hmailei ah an sauh lai ma sauh lo ti zong cu ruah awk cu har ve vok hei ti. Mah nih cun AA hi ta ruah lo pi ah an i chawn ve lai ma ti zong kan thei kho ve bak hoi lo. Cun AA he an i chawnh tikah hin AA he aa pehtlaimi CB pawl hi tah a chawnhpi chih hna lai ma, an i chawnpi chih lai ma ti zong cu hohmanh nih theih khawh lomi a si tikah khan tu na vun ka halmi a phi tu cu atu tiang kha Laitlang khua kha an lakmi kha control khawhmi bantuk an lawh tikah khan fully in a ngingchian cang ti cu si rih lo ah ralhrang nih khan a chuh khawh ṭhan hna lo dirhmun an si rih tikah khan Laitlang lei kha Lai Hakha khualipi kha Lai sala Hakha Laitlang lei thengtheng kha chet tiah a kan ṭhuat lai ti zong kan ti kho lo a kan ṭhuai lo ti zong kan ti kho lo. Natin a fiangmi tu cu MNDA he Ngingchai an tuah cang TNL han sinpi Yakhai han sinpi cun a tang dingmi cu Kachin le tu biatak te aa kapmi hi ti ko sih Kachin le PDF le Lai kan si hnga. Ima tiah khan ruah awk cu a tampi bak. Mah ruangah hin mah ti hin kan vun chim lengmang mi kha si. Tuan deuh ka chim cangmi kha Hakha laknak ding, ralhrang thenhnak ding in Tidim a si ah, Hakha a si ah, ralhrang thenhnak ding in kan i timhtuah cu CB lei in si ah, CC lei kan si kan i timhtuah cu a ṭha bak ti kha kan cu ka cohlang ka ti cang kha mu. Asinain atu hi zeidah kan lawh lai ti hohmanh nih kan chim khawh lo caah hin 2025 a dih tikah hin NUG hi a muisam aa thleng kho tiah ka ruah. Zeiruangah legitimacy kan si an timi cu 2025 dih ahcun an dih ve cang cu. Mah ruangah khan Kawlram hriamtlai pawl hi ho nih dah a hruai hna lai ti kha ruah awk um ngai cang. Hi atu ah Kawl pawl khi NUG tang le NUG tang lo in an tampi ve khi mu. Cun kanmah zong cu CC he December thla an tan ṭan dih ve lai cu. Hihi zeitindah an i cheng lai, Ti zong hi interest sei sa awk ngai in an um hei ti ko a si. Mah caah hin keimah cu ka chim lengmang mi cu si. Khuapi laknak dingin kan i timhtuah ralkap thazaang kan ṭhawnter cu a biapi bak. Sinain kan i hnawhnam lo hi a ṭha tiah ka ruah. I Hakha CDF nih 2025 cun kan kah lai tiah kan ti. Mipi sinah bia kan i kammi si ti i zeihmanh timhtuahnak tling huaha lo in kan tuaitam sual cun tuan deuh ah ka chim cang kha sungh tam tuk in sung kho ding kan si cah khan. Cun tahchunhnak ah an i ruah ning bantuk in phaisa zong va chuak hlah sehlaw va kap kho hna hlah sehlaw aa biatak deuhmi zong nih aa an kan hlen peng ko. Kan kah lai ti an kap bal lo ti bantuk ruahnak zong kha ngeih ding hlei zong si lo tiah ka ruah. Hakha CDF Hakha CDF supporter pawl zong mu supporter ti tikah hruaitu lei si loin mipi vialte zong nih kha bantuk kha ṭha tein kap hnih in kan zoh thiam hau tiah ka ruah. Asinain a fiangmi tu cu ralhrang cozah he kan va suainuai te tik si pek ah cun Kawlrampi kha a va then i NUG he kan va suainuai pek a si tik pek ah khoika ah dah an benefit hi an zoh an nganter deuh lengmang ti cun hriamtlai thazaang zeitluk dah an si tiah an i base lengmang ko cu. Mah kha Kawlram chungah hmuh khawh dihmi a si. Mah ca cun ralkap thazaang cu kan i ṭhawnter bak a herh. Atu cu kan kah kap hna seh la hna seh law kan veng kho maw veng kho ai lo ti kha na biahalnak kha si kaw. Atu cu a kah hmanh kan kap rih lo. A lak hmanh kan la rih lo i kan ven khawh le ven khawh lo ding cu tuan deuh ah ka chim cang i ti. Hakha le Thantlang kar khemh hme tete kha zerhhnih lawng kan ven khawh cah khan atu lio ahcun kan sining kha a fiang ngai ko. Mah caah cun timhtuahnak nganpi kan ngeih rih hau ti in khan in let ning lo zeitin. Ṭha tuk, ṭha tuk. Tiang chim kha za ko. Siseh kan i lawm. Le biahalnak palinak lei ah van kal usih law ramleng supporting upa na kan hmurka le hi tampi cu na theih ve bantukin ralhrang pakhat ṭhawlnak ding ah hin kan au cio dih asinain belte lo kan au ning hi aw phunkhat deuh kal lo pi lo hin pakhat phu kha a soi. Ralhrang pakhat kah bawi kah hmanh ai cuhmi kan si cu. Kan kuanfang nih khin ti bantuk kha ai cuhmi kan si. Kanmah sniper an hman hi ti bantuk kan nih a kuan cawtu kan si ti bantuk makha kha a hmettu kan si ti bantuk kha ai cuhmi zong kan si. Okay. Le mi hi kan i timh ciomi cu ralhrang Chinram in ṭhionak ding kha a timh cio dih si. Hakha zong ṭhio, Thantlang zong ṭhio, Falam zong ṭhio. Cun Tidim zong ṭhio. Chin, Chin state vialte kha Chin state lawng si loin Kawlram tiang hmanh khan timh si. Sihmanhsehlaw kan ramleng lei tu nih hin kan aw aan tu hi tam deuh hi kan thlen. Kan aw tu hi phundang deuh in kan chuah lengmang le nangmah nih teh mi hi kan sinah chawva lut deuh seh ti duhnak lungthin maw ti bantuk hi kan kan aw aan hi a chuahmi si le nangmah nih teh ramleng supporter pawl hna na hmuh ning si ah a ken mu an tampi hna GTRO an si ah CDF Hakha an si ah Falam lei an si zong ah kanmah Vauruang zong an si ah Chinlung media cio zong an si ah mi hi upa pawl an aumi an aw aan hi kan aw aan hi thlen ding le mi deuh hi cu kan i ṭhin ding si ko a aw khat in kan kal ding si ti bantuk zong nangmah nih na hmuh ning na ruah ning kha zaangfah tein na vun kan ruah kho zong lung kan. Okay. Tulio hi tlangaunak pawl hi ka ngai kho tuk hna lo i mu. Hlan khat cu ka rak ngai pah. I kan i ṭhit ngai cang tiah ka ruah. Hramthawk lei kha cu CC Chinlung Media zong kha tahchunhnak ah CB pawl ṭhek an tuahnak tete zong kha a hei um pah ko kan ti lai cu ti. Cun midang kha ka va ngai kho hna lo i CNDF zong nih cun CNF attack an tuahnak tete kha cu a va um pah ve ko. Mah kha cu tu lio lolo sia aa rem lo dirhmun bantuk kan um caah khan mat khan hei um ko seh law kanmah CC member chung hei ti ko usih. CNA le CDF supporter pawl hei ti ko seh law tu nai na vun chimmi pawl kha zeihmanh si lo cu fund kan i cuhnak ca a si tiah ka ruah. A cheukhat kha cu khuacaan ah khan mipi sinah khan fund kan cawk lai. Sorry, mah cu kan cawk lai, mah cun kan tuah lai ti bantuk pawl kha an chim i an vun tuah khawhmi ti um tikah khan mihi kanmah tuahmi si tiah kan chim lo cun kan zum ti lai lo ti bantuk pawl kha um ve ko. Kha bantuk tete kha a fawinak bik cun fund kan i cuh ruangah khan khati khan kan i timi si ee ti kha vun chim ning la ṭha lai tiah ka ruah. A rengreng ah hin Khrihfabu kan si in tahchunhnak ah denomination pakhat in denomination pakhat ah kan kal ahcun pakhat pa a ṭhat lonak kha kan tuah kan tuah i kannih kha ṭha deuh bantuk khan kan i tuah lengmang cu. Cun politics zong ah cun khatlei party i a chambaunak kha kan chim kan chim kanmah party cu mati cun salai timi ṭhat deuhnak kha kan i chim i asinain kannih kha kha bantuk ngaingai khan le kan si kan i ti ngam lawlaw fawn lo. Hmunkhat bantuk ah khan le kan um ṭung bantuk lungkhat in ti kha le kan ti fawn ṭung bantuk tik i herh lomi bia tam tuk kan chimmi pawl khi cu fund kan i cuhnak si tiah ka ruah i pi he kan lungfim ngai cang ko rua tiah ka ruah ah khi bantuk ṭekṭek nih khin cun a kan tuaitam kho ti rua tiah ka ruah. Hei tuak law kan policy hi aa khat dihmi lo cu CDF zong hal hna la sitat amit phiah i an ti lai. Ralhrang in thlongh ding federalism ah self determination an ti lai kha mah pathum te kha kan chim dih cio mi kha si cu a zei kan policy kha zei um lo kha kha fund kan va cu bia hna kha si ko cu vei tu ah khan mu pakhat te tu cu Nai bik zongah cheukhat cu te supporter tlangaunak tibantukin minung min chim i rak i ralring nangmah cu zeidah na si ti bantuk chim hmangmi kan um. Kha bantuk kha cu ka holh chim ahcun a yaisai tukmi si mu. Cun tlangaunak dang zong nanmah bantuk a luatlatmi bia tete kha nangmah cu zeidah na si bang ti bantuk i ti hmangmi kan um. Kha bantuk kha cu thil ṭha lo ngai, thil dawh lo ngai si. Minung cu hmuh ning aa dang cu kan chimmi khi a idea chungin khan maticun a chim i khat cu matihin a si deuh awk si matin ka ruah ning si ti bantuk an ti ah khan cun cohlan ding si asinain cheukhat kha si lo. Nangmah cu zeidah na si i ralring ti ti hna tlangau na kan hmanmi kha cu khe kan mature lo tuk kha bantuk kha cu hohmanh nih kan hman ding si lo. Cu hlan i kan rak i ti tete mi zong kha tu na chim bantuk kanmah sniper zei ti pawl kha cu fund kan i cuhnak ah khan si. Kha bantuk pawl nih khan cun mipi lungthin kha tuaitam kho ti ai lo ah kha bantuk kha cu kan tuah ti hna lo ah ṭha ti kha kan chim ning ka lo. Bawi ṭha tuk na chimmi kan lawm. Ka hin Osman Lian kha biahel ka duh na ti e. Comment khan zalong tein ṭial ko u. Ka hin kan hel piak ko hna ti kha van chim ka duh. Cun Salai Sang zong kha na ṭialmi kha ka van star ka pek e. Mah kha kha khi hnu ah ka van hel te ko lai mu. That si duh that ti kha ka hin van na chim zong ka duh. Le ka hin van hel chap rih ka duhmi cu kha vial atu nai i kha cu va nolh ti duh hlah si ka tiang khan si ko seh law atu ah biapi ngaimi um ve mi cu SAC ralhrang kha ho cio pawl nih doh lio si. Sihmanhsehlaw cuve bantukin kan Chin miphun chungah mah miphun le miphun ralhrang zong a do ve mi zong a si ko. Sihmanhsehlaw ralhrang kha do ve theng loin ralhrang he komh in hriamnam anmah sin lak in mah miphun lila zong a kapmi zong kan um ve ṭhiamṭhiam. Phun hnih kan um. Le Kamkhat lei ah chim ko cun hika hin MDF Mara Defense Force pawl nih khan Lailenpi kha Chinland Council nih an lak cang ko nain MDF nih khan AA sawm in an luhhnawh nain ṭha tein a kianh si i mah miphun le miphun cu kah cu tiah thisen chuah cun an chuahhnawh an kaltak. Mah kha lawng kha za ti loin Matu Lautu ram tiang zong kha van i det khawh si. Takhan si. Cuve ṭhiam in ZRA zong tu ah ZRA cu sac he thazaang a hrawmh deuh in amah sinah hriamnam lak in ti bantukin kan miphun cungah a doh. A thahnawnnak khum tikah nangmah nih teh mi ah hin Chinland Council nih hin mi hna cu mah miphun chungah biaruah awk a ṭha ti ding si lo ding phun a si cang ko caah Chinland Council nih hin tihin kalpi sehlaw hriamnam hriamnam ai tlaih ciomi cu thazaang kan chuah hau ko hriamnam na ti lawlaw ding si ko ti hin maw nangmah nih na hmuh ning si maw phun dang deuh in ti deuh in ti khin nangmah nih na hmuh ning le na ruah ning khin zaangfah tein van kan chim kho law kan lawm ko hnga. Okay. Ka theih tuk mi zong si lo te. Le awk zong a har ngai men lai. Pakhatnak tu cu te hriamnam le hriamnam in kan i ti lai ti hi cu solution a si rua lo tiah ka ruah. A ruang cu te hriamtlai pakhat kha an mipi nih an dirkamh ve mi hriamtlai a si ahkhan cun hriamnam in a mit phiat lak bantuk tibantuk pawl i tuah khawh ding kha cu a har. A ruang cu CNF, CNA te hmanh cu Kawl ralhrang pi hmanh nih a mit phiat lak cun a tuah kho ve hei lo cu CNF, CNA dirkamh mi tu an um cah khan kha ruangah khan hriamnam in kan i tong lai a piat in ti kha cu kanmah le kanmah karlak ah hin solution ṭha cu a si rua lo tiah keimah hmuh ning cu si. MDF lei he na chim bang an sining he ṭha tein ka thei tuk hna lo. Asinain Salai Van Lian Thang catialmi khi hlan tein Lai Forum in ka rak rel tawnmi ve, Facebook zong ka rel tawnmi khi si kaw. Atu hi kan buainak vun chuah hnu i a catialmi vun rel tikah khin an buainak te khi phundang te khi si dawh a lo ve. Annih khi sac he an ṭang ti ngaingai ding in vun cher awk ngaingai kha kan hmu hnga lo. Anmah le anmah karlak buainak bantuk a si ti khan te chim awk ah aa rak lawh ngai. Maka zawn ah hin keimah cu Hakha CDF kan president hi ka uar ngai cu kanmah Hakha CDF chung zong in Senthang kan unau kha chikkhat te kha i hmu thiam lo in an um. Online an i timi le ca an thlahmi le kan i kap cang ko lai an timi vialte zong kha kan hmuh dih ko nain ṭha tein an karlak ah an tlangtlak thiam hna i hmunkhat te ah blessing i pek in anmah tein an dir. Hakha CDF zong kha dollar rem in an um tikah khan te khika zawn te khin Hakha CDF an si ah anmah a Senthang Revolution Front an si ah Senthang mipi an si ah upat awk an tlak ngai te ka ruah. Atu ah CC chungah CC Vice Chairman Pu Bawi Kung te hna cun tuan deuh ka chimmi keimah ka hei theihmi cu khatlei deuh ummi Salai Van Lian Thang hei ti ko si ti mifim mi upatmi lawng te an si ti ka hin anmah le anmah kar hi cu tuan ah rem deuhnak an sersiam thiam ko lai. Letnet hi cu i phisinnak si rua lo tiah ka ruah. Cun ZRA lei kam hi kan thei lo nain an hei kan chimh chinmi lawng te cu va si kaw. Annih hi Zomi le Zo ti khan um hna kaw atu hlan kan rak umnak ah hin hriamtlai si loin khan hi bantuk Chin Myo-ta nih kong ti bantuk thil dangdang zong hin anmah le anmah te kha phuai dang ti khan um cia ve mi khan si. Cun PDF kan ti lai ma CDF kan ti lai ma mah an rak thawhka te zong khan an hruaitu pawl zong kha anmah nih an rak tlaih hna ti bantuk ti pawl kha hei si ve kaw annih kha ṭha te hriamtlai ciami an si tikah an dirhmun hi aa phundang deuh ngai i annih hi cu anmah le anmah zong aa chawnthiam ding phun lawlaw si hi cu an si rua lo hi ta an konglam hi chimh awk ah har ngaimi si. Annih hi an kan chimh chin ning ahcun ralhrang a dirpi bakmi si ti khan an kan chimh tikah khan Makha va hmaan ko i ralhrang an dirpi bak ko ah khan cun ralhrang le mipi hriamtlai bantuk in khan um cang tikah khan an i ton ahcun an i kah hau ko hnga cu. Tikhan in let ko ning ka lo. Se kan lawm u bawi ṭha tuk. Bia kha le kam a chim na van na ral ding deuh e. Kha vial khan si ko se la bia nangmah nih te atu kan dothlennak ah tin zing hei kal cu ma ko le biatlang khawmnak zong si Hakha CDF i an i timhtuahnak Chinland Council lei zong in hi ti deuh hin tiah ka van hel mi chungin ka hrelh mi sual sual cun na lung um deuh in biatlang khawmnak zong ah van chim awk na ngeih ahcun chim ding caan ka van pek. Siseh, ka lawm. Zeidang tampi chim awk ka ngei lem ti lo. Tuzaan ah na ka halmi pawl chungin khan kanmah pumpak ruahnak si tikah khan kan palh sualmi um si cun kanmah pumpak palh kha si lai ca khan minung kan si caah kan ruahnak kan chimmi kha si. A palh kho ve kan si ti pawl khan rak kan ruahpiak thiam te ko ti kha vun chim ka duh. Keimah i ka ruahmi tu cu mati hin si. A fiang komi cu CB nih khan Tidim kha kanmah ṭuanvo tiah an ti ko cah khan Kannih CC nih khan Hakha le Thantlang kha kanmah ṭuanvo bantuk a si ve ko caah khan mihi cu timhtuahnak ṭha deuh hi kan ngeih khawh hna a ṭha ko rua ti kha chim ka duh. Tuan deuh ka chim bantuk khan si kho seh cu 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 bantuk cu bantuk karlak ah Thantlang laknak ti bak khan au i selaw mah dih hnu khan Hakha laknak ti bak khan ti selaw a zei zei Thantlang CDF Hakha CDF CNA CNF ti um lo in khin maka laknak maka laknak ti khin kal i selaw kan sawt deuh hnga maw kan hma kal deuh hnga maw ti ka ruat ngai. A ruang cu ti ti hin vun chim ning law fiang kho hnga maw. Tu khin Thantlang laknak ah tiah hei ti ko selaw Hakha CDF zong khi va kal hna selaw vei Hakha kha i vennak ve a hauh tikah an thil ngeih na miang zong i pawhpi awk zong ṭha lo cu. Va rawk ral sual selaw va um selaw zeitindah Hakha cu kan i ven lai ti bantuk pawl cun Zophei zong nih kha bantuk khan a si dih tikah khan Ken kip tete ah khan kan i ṭhek dek dih i atu hi cu kanmah CC dirhmun ahcun khua pahnih lawng a tan ko caah hin hi cu kan hruaitu te nih fak deuh in khua rak kan ruahpi u law zeiruang dah atu tiang te CC chungin ralkap phu khat kan ser lai timi zong meeting zong an tuah i ralkap i thlah ding zong ready kan si dih cang tiah Hakha CDO hoi hna nih cun an rak ti natin zeiruang dah khate hna kha tu tiang an kalpi khawh lo. Mi hi an kan kalpi ding a caan a cu tuk cang timi te kha chim ka duh i kan hruaitu pawl request ka duh hna. Kha process kha CC timi kan ummi hi a muithlam ṭha tein a lang lomi a lo. Mah ca cun CC hi picture pi hi ngan deuh in rak kan hmuhsak tuah hna seh tiah request ka duh hna. Mah cu siseh ka lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Hika hin Salai Sang nih bia van hel i hi Pu Ho ka lung um ngaimi ka rak ka hel piak lo. Pu Bawi kha CDF Hakha hruaitu le ramthumnak um supporter pawl le CNDF hi pehtlaihnak or Neihniam in an um bal maw ti makha pakhatnak a van hel. Le ka hin ca an van ka kuat le nangmah na post bakmi kha a screenshot an van tuah le an van ka kuat le van hel la mi hi zeithla a duhnak si personal attack zong a tial vai biak mi si ko le public in cucaah cun va kan hal piak lo ti le CDF Hakha kan president hi kan chimmi lam i thim seh law second bu choh thu miat nai ti tiang lawng ti le mi a duhnak te zaangfah tein a kan van fiang khawh cun kan lawm ko hnga comment zong ah tam a let hna lo len ti le. Okay. Pakhatnak kha Hakha CDF supporter pawl le CNDF hi pehtlaihnak an nei bel maw ti si ma? An tai lo. Okay. Ka fiang aw. Ve mu. Uh, khuacaan cun kanmah le kanmah he aa thlengmi kan lo tawn hna i ti. CDF paohpaoh va hal hna u law ralhrang he ralhrang a dohmi paohpaoh he kan ṭangṭi lai timi mun nei dih cun ti ko. Sinain a karlak ah kanmah le kanmah zong cu kan kan kal duh ning tete aa khah lo ruangah thil tampi kha a va um kho khi a van nawn nak mi kha um tawn lengmang i mu. Asinain Falam zeizah tinak dah si? Kha title te ka vun char thiam lo mah khan kan president zong an rak sawm i meeting zong a va kai bal ko. Cun anmah CNDF zong nih atu meeting te puan di ka te ti sa sin lin puan tu ah khan chim ko kha. Hakha CDF zong kan chawnh ko hna kanmah lei ral ra dingmi cu nan kan khampiak lai tiah ṭha tein mah zong kan chawnhbiak ko hna tiah an ti ko caah khan Hakha CDF kha CC member an si ruangah CNDF he kan i chawn lai lo, a dang he kan i chawn lai lo timi policy cu a um lo cu. Mah ca khan a herhnak cun kan i chawn bia ko ee. A fawinak bik cun kanmah Hakha CDF thihnak biatak te minung pakua kan rak thih lio zongah CNDF ti khan cun sai lo ti. Vei ah anmah Justin Thang mu, Justin Thang zong nih tlang rak kan au piak i dollar thongkua dengmang bulhnak zong an rak kan pek kha. Mah tikah naihniam tein rian nan ṭuan bal maw timi cu zei bantuk tiang kha dah an hei chim duh mi cu ka thei lo ti. Kan i chawnhbiak caan a um ko. Fan tete hmanh cu pei an rak kan kawl piak bal cu tikhan let ning law tlamtling ko lai lo maw? A za ko la dah ti ka ruah le nangmah nih CDF Hakha timi kha second miat nai ne timi kha zei a sullam si timi kha rak kan hal piak an ti le nangmah nih na ṭialmi si ko ca public in chim awk fian awk ṭhat ah khan cun kha tiang nangmah nu nangmah nu. Khan cu okay ka ṭialmi si ca khan hei chim ning law. Keimah nih ka rak chim balmi um mu hlan ah Hakha CDF supporter ka ṭuan lio ahhin CDF timi te lawng in kal nan i timh ahcun nan hma a kal deuh kho men tiah ka ruah tiah ka rak chim. Asinain keimah nih matihin matihin ti u tinak nawl kan nei hna lo. Amah belte cu CDF ciocio chungin CNF tangin a kalmi nan um i CNF tangin a kal duh lomi nan um te sual ahcun nanmah le nanmah nan i kap kho te kho nan i kap te kho ti hi hlanpi in ka rak chim bal ciami um. Mah cucu an phan ma phan lo dik nanmah nih a ngaitu zong nih hei tungtat ko mu. Kai chim duhmi tu tu cu CDF te lawng CN, FCNA hi amah tein rak kal ko sehlaw CDF hi a dang tein rak i fonh ti hna seh, rak kal hna sehlaw siahram te pawl an dirhmun hi phundang ngai cu a si men ko hnga ti kha keimah i ka hei ruahnak sawsawh kha si mu. Kha vial khan si ko seh. Alo. Na cu van deuh ning la khi lung vei ngai. Okay. Hi ahcun CNF kha a dang kal sehlaw CDF min bak lawng kha a dang kal sehlaw CDF pawl kha na funtom ding hnga ti khan na hei duh na duh ning si deuh hnga. Mah kha khan na mitthlam na hei suai tikah ti si ahcun CDF nih ral an do la le CNA, CNF pawl ral an do ve la le a donghnak ah mah le mah kahnak te chuak khomi ma si la maw? Bia zeitindah na ruah te kun la? Cu ve thotho in atu ah kannih CC member le Thantlang Hakha tang annih Tidim a tang an dih ve te la kan dih ve te la mi tikah te zei dirhmun kan phak kun la? Mah khakha zaangfah tein na van ka leh khawh lung bu. Aw, atu kha cu an va dih veve tikah khan cun atu kha cu nanmah lawng nan kal ahcun a ngah lo tiah India sin in Mizoram nih pressure pek hna tik khan kan i fonh lai ti kha an chim cang cu. Mah kha a phi cu a va si ko i atu kha cu a si ti lomi kha Rak si seh law ti kan chimmi kha si makha cu va buai ding um ti rua lo tiah ka ruah. Ati cun khiak kho lai maw? Siseh, siseh, bei ah tuzaan ah kan zohtu hna nan cung kan i lawm. U Bawi nih a hmailei zong ah tibantuk tete anih hi vision deuh ṭha te a ngei mi ka hmuh tuzaan bia kan i ruah bak in le hmailei kong zongah kan miphun kan i hruainak ah CNA le CNA CNF le Chin Brotherhood le cun CDF hi mi phu thum kan ummi zong hi a ṭhat lo tikah mi hmunkhat kan i fonhnak ding kong zong hi hmailei ah caan ka hal ṭhan te lai i mi kong zong hi ruahnak ka hal ṭhan te lai biaruahnak kan tuah ṭhan te lai. Tuzaan kan biaruahnak cu mah vial si lai i tuzaan ah kan zohtu vialte hna nan cung kai lawm kan i lawm i kaan u bawi zong na caan tampi lakah te khot lakah ti bantuk caan na van ka piak caah kai lawm i hmailei tu ah caan ṭha kan ngeih khawh cun ruahnak cu kan ngei ṭhan te lai ti kha ka han a donghnak ah van chim ka duh le kan zohtu vialte chun ṭha mang ṭha din hau ti kha ka han donghnak ah van chim ka duh. Ka lawm.